One, two, three, four, five, six. Chicago. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Nine, Greenland. One, two, three, four, five, six, seven, eight, Alaska. Nine. Canada's winning hands down. I was a little bit optimistic for 2 o'clock. Thanks for rushing your lunch. Tassa siusinaalaarsimavoq marlunut oqaatigigakku naapeqqinnissarput, kisianni qujanaq ulloqeqqasiornersi nukingarlusi ingerlassimagassi. I will, yeah. Oh, shoot, yeah. How many more people were at the lunch venue when you, who was the last to come in? Yeah. Suli nerisarfimmi utaqqisoqarnerpoq. So before we start, Aallarteqqitsinnata. I'd like to thank a couple of young ladies Inuusuttut nivissat who put on your spots where you're sitting a little bag that they made by themselves as a gift to the delegation. Tassa aallartitani tunissutaat. Tatiana and Charlene. Tatiana and Charlene. Tassa taakkununnga tunissuteqartuupput. Maaniippat? Maaniippat? Are they here? Is Tatiana or Charlie here? Where are they? Tatiana and Charlie, maaniippat? Thank you very much for these special gifts. Qujanarujussuaq tunitsissinnut. And taking the time to welcome us by this way. Aammalu piffissaq atorsimagassiuk taamaalillusi tunissuteqarfigaluta. Again, before we start, the emergency medical team would like to remind us again about emergency procedures. Should there be an emergency, I'd like to call Sulisussat eqqaasanniarpaatigut. Kuti something, taassuma eqqaasilaagigatsigu susoqarnersoq. Ikiuinnaq suernissaq eqqarsaatigalugu. Good afternoon. I'm from over to Barrow. I want to remind you about the emergency exits. There are four emergency exits. Qimaaffissat oqaatigeqqilaassavakka. Aajukua allassimapput taakku qaninnerpaaq qimaaffissiaq. Aamma ulapputtoqalissagaluarpat taava iigarfissiaasat tummerkillinganit taakku malinneqassapput. Aamma ikaniipput ikiukkasuarnissamut piareersimasut arlaanni nakorsiineq pisariaqartitsissagaluarussi taakku ornissinnaavasi. Ullatorluarisiuk. So just to summarize again what we covered this morning. Ullaaq manna eqqaasavut, ullaaq manna aqqusaarsimasut oqaatigilaassavut tassa qilaatersortartut qullermik ikitisoqarpoq, taava aamma naalakkersuisunik saqqummiisoqarpoq. Taava aamma ingerlaqqitsinni oqaatigilaassavara. Inuit who have also contributed in our communities, in our international community as well. Tassa inuit maani suleqataasimasut tassaapput Canadami. Maani suleqataasimasut oqaatigilaassagaluarpakka kikkuunersut. Aamma taanngitsoq oqarsimassagaluarmat utoqqatsissutigissavara Tione Adams, Nunavik. Martin Ukaleq, Nunavut. David Aqajaroq, Nunavut. Minnie Gray, Nunavik. Alaskamiut Ed Mac, Ron Brower. Chuck Green. Michael Peterson. Michael Petersonilu. And I'd also like to acknowledge Aamma qutsavigerusuppakka. the contributions of also from Greenland. Kalaallit Nunaanni ikiuutut Aqqaluk Lynge. He was the most previous chair. Tassa taanna siulittaasunngikkaluarluni siulittaasuuvoq. Aamma Kuupik Kleist naalakkersuisut siulittaasorisimasaa taavalu Pikialasorsuarmi ataatsimiititaliap siulittaasua. Taavalu Puju. Tassa taakku uatsinnut ikiuusimapput, aamma Nunavimmi ikiuusimapput. Tassa massakkut aamma qitittartunik takoqqissuugut. Ulluaq Paaluormiut taakkua Warren Matumiaq taakkua aallarniissuupput. Matumiaq. Walter Orpik. Taakkua tassa kinguaavi maani qitittartuupput. AFM-imi ICC-milu. Taava aamma Obamap præsidentinngortinneqarnerani aamma suleqataasimallutik. Sumi tamanna silarsuarmi aamma takutitsisarsimallutik. Qujanaq takkukassi. Qujanaq. Ja. Woo! Uvluaq Dance Group. All the cultural performers that we'll see today, including these ladies and gentlemen, will be performing at the cultural events. Tassa aamma kulturisiornitsinni unnukkut aamma taakkua saqqummeqqittarumaarput. The organization of the logistics is impressive. Ataqatigiissaarneq maani atortunik sulineq assorujussuaq iluarpoq. Taakkua qitittartut qutsavigivaat. Assut alutorsaatigivakka taakkua killitsisimaqutigaakka. Unikkaaqaalaasagami. Tassa ualermanna ICC immikkoortortaasa nalunaarutaattusassavagut. Taava aamma aningaasaqarnermut nalunaarut aamma tusassavarput. Unnummullu unammiuaartoqassaaq saqqummiisoqarluni aammalu naapeqatigiittoqassalluni. Imaluunniit tassa ataatsimoorluni saqqummiisoqassaaq. Tassa oqaatsit atorneqartussat tassaapput angalaqatigalusi. Ataatsimoorlutalu assut angusaqarsimavugut. Tassa ukiussami qaangiupput matuma siorna qinigaasimavunga. Qinigaasimavunga ilissi tamassi sissassusi. Akisussaaffik taanna pimoorulluinnarsimavara. Tassa. Kitigaayuinit nalunaarutip tunngavigalugu pisussaaffilerneqarsimavunga assigiinngitsunik ajunngilaq. Tassa taakku suliassat pingaartinneqartut Naalakkersuisunut nunarsuarmilu suleqatigiiffinnut assigiinngitsunut saqqummiunneqartussaapput. Tamatta suleqatigiinnitsigut, ilissi tapersersuinissigut, ilungersornissigut, tamakku tamarmik suliarineqarsimapput. Tassa silarsuarmiut ilisimassammassuk Qanoq aalajangersimatigisugut, sunik ilungersuuteqartugut, sunik nukeqartugut. Inuit nipaat tusarneqarnissaat qularnaasorup taamaalilluta. Inuivimmi inuit siuttui suliassinneqarput. Tassa nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffiit pillugu naalagaaffiit peqatigiit nalunaarutaat taanna tunngavigalugu. Taassuma piviusunngortinneqarnissaanik pisussaaffilerneqarpugut. Taakkulu tunngavigalugit naalagaaffiit peqatigiit nunat tamalaat suliniaqatigiiffik naalakkersuisut allallu saaffigisarpagut. Aamma inuussutissaqarniarnermut, sila allanngorneranut, mingutsitsinermut, uumasut amerlasoorsuunerannut, aningaasarsiornikkut ineriartortitsinermut, peqqinnermut allarpassuarnullu tunngasunut suliaqarpugut. Angusaqaqaagut kisianni suli amerlanerusunik suliassaqarpugut. Qitigaarujunninngaanniit nalunaarummi aalajangersakkat 51-it taakkua aamma suliarisimavugut. Tassalu taakku angusatsinnut ersiutaassapput. Tassa Issittoq uagut pilluta. Ukiut sisamat ingerlaneranni ICC pingasoriarluni ataatsimeersuartitsisarpoq, tassa aningaasarsiorneq pillugu, uumasut pillugit aammalu ilinniartitaaneq pillugu Kalaallit Nunaanni ataatsimeersuartitsilluni. Taakkulu annerusumik aamma tusaqarfigiumaarpagut. Aamma iluanaarlunga Kuupik Kleist suleqatigalugu aamma Eva Ariaq Pikialasorsuarmi isumalioqatigiissitani suleqatigisimavakka. Tassa taanna aamma inuit Issittumut, Issittumut qanoq kissaateqarneranut tunngavoq. Tassa tassuuna avatangiisit innarlitsialiorneqarnissaat sulissutigissavarput Issittumi inuit sulisoralugit inuit pillugit. Aamma utoqqartagut inuusuttagullu ukiuni kingullerni suleqatigilluarsimavagut. Angalaqatigilluarsimasutulluunniit ippagut. Tassa ICC Alaska maannakkut aamma suliniaqatigiiffinni nunarsuarmi pikkorinnerpaani ilaalersimavoq, ilaalersimavoq, pikkorinnerpaani ilaalersimavoq. Ullaaq video takuarput. Eben Hobson qanoq takorluugaqarsimasoq. Maannalu takorluugai amerlaqisut piviusunngortinneqarsimapput assersuutigalugu naalagaaffiit peqatigiinni sulilersimavugut aammalu. Issittoq allanngoriartorpoq, nunaqqatigiit allanngoriartorput. Kulturerput suli aalajaasutigivarput, aqqutissatsinnut naleraarput, suli nukigaarput. Inuit pillugit, inunniit, inuit nunaanni, nunarsuarmiut tamaasa iluaqutissikkumallugit. Inuit killeqarfiit pilerlugit suli sulissapput. Tassa massakkut taanna. Tassa taanna siulittaasup nalunaarutaa eqikkagaavoq. Nunat ataasiakkaat siulersuisui namminneq suliaminnut saqqummiumaarmata. Nathan Obed, inuit taperiik Canadameersoq. Taanna aallarniisaaq. Inuit nunaat naalakkersuinikkut killiffik siunissaq qanoq ittut piumavarput. Tassa taanna inuit Canadamiittut 6000 sinneqartut sinnerlugit sulivoq. Ukiuni qulit sinnerlugit Canadami Iqalunni sulisimavoq Nunavut Tunngavik Incorporated sullillugu. Taassumalu atorfeqarnini tamaat, sulinini tamaat inuit atugaannik pitsanngorsaanermut atorsimavaa Nathan. aaserniutigalugu qujassutiffiginiarpakka utoqqartagut maaniittut najortigisagut maani inimi. Aamma fanissullu, sullu maani borgmesteri taavalu aamma Brower. Qaaqqusat aallartitat takutitsisartut kikkullu tamarmik maaniittut. Ataataga aallartitani ilaasimavoq 1983-imi, taamanilu meeraavunga. Tassa assut tupigusuppunga taamani allanik inoqarmat Labrador avataaniittunik. Tassa inuit nutaat qanoq angitigisoq ICC paasitissimavaa. Taavalu qanoq ataatsimooruteqartugut aamma takutissimallugu. Aallarniutigalugu pilluaqqusiniarpunga Utqiarvimmiut, taanna ateq pigileqqissimagassiuk. Utqiarvik pisortatigoortumik ateq pigileqqissimagassiuk pilluaqqujumagussi. Tassa inuit aaqqi assigiinngitsut nunasiaateqarnerup nalaani assorsuaq tammarsimapput naqisimanninnik tunngavigalugu. Taavalu ilissi maligassiuinersi malissavarput. Tassa nunavut tulluusimaarutigiuaratsigit. Nunatta aaqqi tulluusimaarutigiuaratsigit. Aamma politikkikkut matuma pingaaruteqarnera aamma tikkuarusoq oqaatigerusuppara. Eben Hopson taavalu North Slope Borough, tassa kommunerujussuaq manna Canadami, maligassatut isigisimavarput. Tassa taamani takutippatigut suut anguneqarsinnaanersut. Siullermik isumaqatigiissusiorpusi. Taava kingorna taanna isumaqatigiissut nunamik piginnittussaanermut isumaqatigiissutinngorpoq. Tassalu aamma maani namminersornerulerput 80-ikkunni. Nalunaarusiaq aallarnerlugu pissutsit piviusut oqaatigilaassavakka. 65.000 sinneqarput inuit Canadami. 30 procentimillu amerleriarsimallutik inuusuttorparujussuupput, taavalu affaa sinnillit 20 inorlugit ukioqarput. Tassa inuit qanoq, nunap piginnittussaaffigisaanni inuit amerliartortorujussuupput. Ukiut 12 ingerlaneriinnaanni 60 procent sinnerlugit amerleriarsimapput. Taanna soorunami oqaatsitsinnut allanut. Oqaatsitsinnik ajornartorsiuteqarpugut. Suli tassa inuttut atuupput. Tassa 60 procent sinnillit, 65 procent oqarput oqaatsit oqaloqatigiinnermut atorsinnaallugit. 2016-imi Duane Smith qinigaasimavoq. Inga peqqujartilaaruk. Charlie Watts Senior, Makivik Corporationimi aamma Taakkulu siut nutaat assut sulinitsinni iluaqutigilluarsimavagut. Aamma Canadami naalakkersuisut allannguuteqarsimavoq ICC-p ataatsimeersuarni kingullermik. 2015-imi qinersinermi massakkut naalakkersuisuusut sulilersimapput. Inunnut assut ammasorujussuusimapput. Tassa nunap inoqqaavisut suleqatigineqarnerat suliassani tamani peqatigiinnerni tamani pingaarnerpaatut Naalakkersuisut isigilersimavaat. Tassa Métis, indianerit eqqillit taavalu inuit tassaapput inatsisit tunngaviusuni akuerineqarsimasut nunap inoqqaavisut. Taavalu inuit Naalakkersuisuni taakkuninnga assigiinngitsorpassuarnik inerititaqarfiusumik suleqateqarput. Ataatsimiititaliamillu pilersitsisoqarsimavoq Iqalunni pilersinneqartumik. Taava tassani Naalakkersuisut siulittaasuat taavalu Qitiusumik Naalakkersuisut ministeriit arlallit tassani peqataapput. Taavalu tassani suliassat pingaarnerit assigiinngitsuunersut aalajangersarneqartarput. Taavalu qaammatit pingasukkaarlugit ataatsimiittarlutik inuit aquttui taavalu Qitiusumik Naalagaaffiup naalakkersuisui peqataasarlutik. Taavalu nuna tamalaat akornanni naalakkersuisuni, Canadami naalakkersuisuni suleqateqarluarpugut avammut saqqummertarnitsinni silap pissusaanut avatangiisinullu tunngatillugu, aamma Parisimi isumaqatigiissummut tunngatillugu. Taava nunap inoqqaavinut tunngasuni aalajangersimasuni Canadap naalakkersuisui suleqatigisarpagut. Taavalu suut aalajangersimasut isiginiagassaat pingaartitaat, taakku eqqumaffigineqarnissaat sulissutigaarput. Taava 2016-imi Obamap Issittumi uuliasiortoqassanngitsoq aalajangersimavaa. Tassa suleqatigiilluartarpugut. Neriuppugut suleqatigiinneq tunngaviussasoq qulaaninngaanniit aalajangersaaneq pinnagu. Nuna tamakkerlugu suliniutaasimasut pingasut eqqartulaassavakka. Tassa imminornaveersaartitsineq taanna suliaraarput. Inuit nunaanni tamanna ajornartorsiutaannik pigigatsigu. Inuit imminornaveersaartitsinermut periusissiaat 2016-imi Nunavimmi Kulturami suliarineqarpoq. Tassa tassani imminortarnermut suut pissutaanersut paasiniarneqassapput. Aammalu politikkikkut aalajangersaasoqassaaq pinaveersaartitsinermut sammisaqarfiusunik, siunertaqarfiusunik. Taava periusissiami tassani inuit peqqissutsimut ataatsimiititalialu assorujussuaq pingaaruteqarsimavoq. ICC allallu aamma tassa suliami tassani peqataapput. Periusissiarlu maanna tassa timitalersorlugu ingerlavugut. Suliniut allat tassaavoq inuit ilisimatusarnermut periaasiat. Inuit taperisat Canadami taassuma siuttuuffigisaa suliarisaa. Tassa suut misissugassat ilisimatusarfigineqassanersut, suleqatigiinnerit qanoq ittuussanersut, taavalu ilisimatusarnerit qanoq sunniuteqartiginersut tassani misissorneqassapput. Tassa qangaani ilisimasat kisiisa pinnagit, kisianni ilisimasassanik tamani suleqatigineqarnissarput qularnaasavarput. Aamma inuktitut ataatsimik allaaseqalernissaat sulissutigineqarpoq. Tassa inuit inoqarfinni sisamani sinniisut suleqatigiissimapput. Allaaseq ataasinngortinniarlugu soorlu Kalaallit Nunaanni taama pisimasut. Taavalu inassuteqaateqassapput taakku suleqatigiissitaat ukiut qaammat tulleq inuuimmik ataatsimeersuarnermi. Tassa Iben Hobsonip sapiiserluni eqqarsartaasia aamma taanna uterfigeqqittariaqarparput. Tassa 77-iminngaanniit politikkikkut aningaasarsiornikkullu siuariarsimaqaagut. Assigiissuteqaqaagut oqaatsitigut allatigullu. Kisianni aamma tamatta assigiinngitsunik suliassaqarpugut, aamma ila B-2-seq tamatta ajornartorsiutigaarput, oqaatsit pigiinnarnissaat, avatangiisit mingutsinneqannginnissaat allallu ilinniartitaaneq tamaasa ilungersuutissaraagut. Massakkut nukiit ataatsimut katissinnaanngorpagut. Ulluinnarni inuiaqatitta ajornartorsiutaat suliniarfigissallugit sinnaanngorlugit. ICC ataqqineqalersimavoq. Kisianni manna suleqatigiiffik suli aalaakaanerusumik atorsinnaasariaqarparput. Inuit atugaat Inuit Nunaanni tamarmi pitsanngorsarumallugit. ICC suli annerusumik aqqutissiuisutut sulisinnaavoq. Tassa inuit tamarmik atugarissaarnerulissappata assersuutigalugu tarnikkut peqqissuseq imminorneq naveersaartitsinerlu meeqqanik atornerluinerup pinaveersaartinnissaa, taavalu pinngortitap nukingisaq atorluarneqarnissaat. Tassa taamaalilluta nukivut annertusarsinnaavugut. Assut ataqqinnillunga oqarumavunga maani peqataasinnaanerit qujassutigeqigakku. Qujanarlu. Canada sinnerlugu qujanaq. Thank you, Nathan, for again reminding us of the importance of Inuktitut in the home and in the school and in the workplace, and how the writing system may help. Angerlarsimaffitsinni inuttut misigissuserput qanoq pingaaruteqartigisoq. Atuarfimmi taavalu suliffimmi allattariaasikkut atuisarnerput takisuumik isigaluni pingaaruteqarnera. Tassuunalu siuttutut ingerlanneqarneq allanngorartarnera Canadami inuit akornanni. Taavalu Naalakkersuisut qanoq pingaaruteqartigisumik sunniuteqarnersut suliniuteqarnersullu aamma eqqaasilluta. Siumut isigereerlutik eqqarsartarnerit takutippat eqqartorlugulu qanoq Canada nunaqavissut suliniuteqarfigiit iluani siuariartornerani qanoq Canada aamma tapersiinersoq. Tassa Tatiana ukiut kingulleq aamma ataatsimiinneq. Tatiana ukiut kingulleq ataatsimiinnermi tassa oqarpoq, ataqqinartumik eqqarsaatit aamma ataqqinartumik periusitsigut malinneqassapput. Tatiana, qujanaq. Tullinnguulluni Vivian Motzfeldt, Kalaallit Nunaanninngaanniit naalakkersuisoq, tikilluaqqoqqissavarput. Qujanarujussuaq periarfissinneqarama imatut oqariartuuteqarnissannut. Angutit arnallu ataqqinartut. Tassa immikkut piumaffigineqarsimavugut siunissaq qanoq ittoq kissaatigineripput sammissallutigu imaluunniit sammineqassasoq. Oqarsinnaavunga Kalaallit Nunaanni Aningaasatigut inissisimaneq ilorraap tungaanut pitsaasumik inissisimavoq. Tassa massakkut naalakkersuisoqatigiipput partiit sisamat. Uanga Siumuminngaanneersuuvunga. Taanna tassa Siumut partiitut ukiorpassuit anginerpaasimavoq, aamma siuttuuffigineqarpoq Kim Kielsenimit. Naalakkersuinikkut soorunalimi assigiinngitsutigut suleqatigiissutigisinnaasatsinnut peqarpugut. Tassa Naalakkersuisut tassa siunissami kissaatigisaat tassaavoq ilaatigut takornariartitsinermik suliniutissat assigiinngitsut siuarsaanissaq. Oqarsinnaavugut assigiinngitsutigut pitsaasumik ingerlatsisoqartoq. Assersuutigisinnaavara ukiut kingulliit tassa nunatta karsia aamma sinneqartooruteqarsimavoq. Taanna immikkut qujassutissaavoq aamma nuannaarutissaavoq ukiut siuliini amigartoorfiusumik ingerlatsiviusimammat. Tassa aamma nunani allani niueqatigiinnitsinni ajunngitsumik inissisimavugut. Kiisalu soorunalimi nunatta karsiata pitsaasumik inissisimalerneranut peqqutaapput aalisakkanik tuniniaanermut akit pitsassuusimammata, taanna nuannaarutissaavoq aamma. Tassa oqarsinnaavugut aningaasatigut imaluunniit aalisakkanik taamatut isertitaqarluarsimanerput soorunalimi kingumut aamma aningaasaliissutissanik kinguneqarumaarmat nunatsinni. Taamaalillugit aamma aalisarnerup iluani pitsaanerusumik atuaqartinneqarnissarput salliutissinnaallutigu. Aamma oqarsinnaavugut 2009-minngaanniit avammut nioqqutisiornerput Kalaallit Nunaanni tassa pitsanngoriaateqartuinnaviusimavoq. Tassa ukiorpassuit ingerlaneranni ukiut tallimat kingulliit qiviaraanni aatsaat taama kusanartigisumik sinneqartooruteqarfiusimavoq siorna. Tassa uani pineqarput sinerissap qanittuani aalisarnermi aamma aalisakkat suliarineqarpallaaratik tulaanneqartut avammullu nioqqutissiarineqartut, soorunalimi taakkua aamma akitigut pitsaasumik akilerneqartarsimapput, allaat 35 procent tikillugu avammut tuniniaanerusimavugut pitsaasumillu aamma isertitaqaassutigisimallugit. Soorunalimi suli Kalaallit Nunaanni soqutigisaraarput aamma suliniutigaarput annerusumik niueqateqarnissaq nunani allani. Ingammik avammut nioqqutissiorneq ilungersuutigaarput nunatsinni. Soorunami nunani allani sooq Canadami immikkut pisut aamma sunniuteqartarput Kalaallit Nunaanni pissutsinut. Taamaattumik soorlu aatsitassarsiornerit, uuliamik piiaaniarnerit, gassinillu aamma piiaaniarnerit aamma nunanut tamanut sunniuteqartartuupput taamatut piiaanerit qalluinerillu. Aamma nuannaarutissanut ilaavoq suliffissaaleqineq ukiuni makkunani appariartuinnarmat, tassa suliffissaaleqisut ikiliartorput. Taamaattorli suli aningaasatigut pitsaanerusumik inissisimalernissarput suli pingaartittariaqarparput, aamma qitiutittariaqarparput. Pissutigalugu aamma ilinniartitaanikkut ilinniarsimassutsikkut assigiinngitsutigullu aamma suli pitsaanerusumik inissisimalernissarput sulissutigisariaqaratsigu. Aamma oqarsinnaavugut qujanartumik ukiut 20 kingulliit takusinnaavagut ilinniariartortut naammassillutillu aamma ilinniakkaminnik amerliartuinnavittut. Assersuutigalugu aamma qaffasinnerusumik ilinniaqartut naammassisartut aamma amerliartortut takusinnaagatsigit tamakku assut pitsaapput. Tassa oqarsinnaalerpugut nakorsat allallu qaffasissumik ilinniaqarlutik kalaallit amerliartuinnavittut. Taamaattumik aqqut pitsaasoq atulerparput. Tassa kalaallit aamma Kalaallit Nunaat periarfissagissaarpoq siunissami. Aamma Naalakkersuisut soqutigisaraat innuttaasut tamarmik tamarmiullutik akuutinneqassasut aalajangersakkanik annertuunik aamma aperineqaqqaartassasut. Takorluugarput tassaavoq Kalaallit Nunaat tassaasoq kikkunnut tamanut assigiimmik naligiimmik periarfissiisoq. Tassa pisortatigoortumik pisoqarfiusuni angerlarsimaffinni. Pissutsit pitsaanerulertariaqarput. Tassa tamakkua ikorfartortugassat assigiinngitsutigut suliarineqarput aamma isumagineqarput. Kalaallit oqaasii eqqarsaatigalugit oqarsinnaavugut pitsassuarmik nunatta oqaasiisa inissisimanera ajunngitsumik kinguneqarluartoq. Atuartitaanikkut, ilinniartitaanikkut assigisaallu aamma kalaallit oqaasiisa atugaanerat pitsaasumik malitseqartoq takusinnaavarput. Oqartariaqarpugut. Oqartariaqarpugut nunatsinni aamma piitsuussuseq atugaasoq, tassa ilaqutariit ilivittukkuutaat piitsuussusermik eqqugaasut eqqumaffigivagut qanorpiaq ikiorsiissutit aqqutigalugit aammalumi ilinniaqqinnerit assigisaallu aqqutigalugit pitsaanerusumik inissisimalersinnaanissaat sulissutigineqarluni, tassa piitsuussuseq qanoq iliuuseqarfigisariaqarparput tamatta. Kisianni taamaattorli ilissinni aamma ilinniartinneqarsinnaavugut imatut, tassa immitsinni ilinniaqatigiissinnaavugut. Aatsitassat pisuussutit uumaatsut eqqarsaatigalugit tassaapput siunissami aningaasatigut Kalaallit Nunaanni iluaqutaasussat. Soorunalimi avatangiisit illersorlugit pisariaqarpoq, aaqqissuunneqartariaqarput. Tassa Kalaallit Nunaanni pisuussutit uumaatsut assigiinngitsorpassuit pigineqarput aamma soqutigineqaqaat avataaniit. Tassa annerusumik suliniutinut pingaartinneqartunut ilaapput aamma imminut pilersuinerunissaq. Nammineq nioqqutissiorsinnaanerput annertusartariaqarparput, pilersuinerusariaqarpugut. Tassani nerisassat nunalerisuminngaanniit aamma uumasuuteqartut aamma tassanngaanniit nioqqutissiornerit annertusarneqarput. Taamaalilluta arriikkaluamik kisianni pitsanngoriartortumik immitsinnut nerisassat tungaatigut pilersuisinnaalernerput nuannaarutigisariaqarparput. Sulili aqqut takeqaaq aamma aatsitassat eqqarsaatigalugit pisuussutit uumaatsut pillugit paasiniaqqissaarnerit, ujaarlernerit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Amerliartuinnavipput aamma soqutigisaqartut Kalaallit Nunaanni aatsitassarsiornissamut misileraarusullutik imaattorusuttut, aallutaqarusuttut amerliartorput. Tassa siunissami tamakku pisuussutit pigeriikkagut atorlutigit siunissarput ilusilersussavarput. Taakku iluaqutigalugit pisuussutit. Taamaattoq Kalaallit Nunaanni Naalakkersuisut suli pimoorullutik sulissutiginnittariaqarput assigiinngitsutigut. Ingammik ukua politikkikkut naalakkersuinikkullu anguniakkatut taakkartorneqarsimasut piviusunngortinneqassappata suliassaqaqaagut suli. Tigussaanerusoq eqqarsaatigalugu oqarsinnaavunga, allannguinerit assigiinngitsut Inatsisartuni suliarineqartussaapput. Peqqissutsimut tunngasut aalisarnermut inatsisissap nutaassap suliarineqarnissaa. Illoqarfinni nunaqarfinnilu pisortatigoortumik piusariaqartut pitsaasumik atorneqarsinnaanerat kiisalu amigaatigineqartut aamma pissarsiarineqarnissaat nunaqarfinni inoqarfinnilu ataasiakkaani. Tamakkua piviusunngortittariaqarpagut. Oqarsinnaavugut inoqarfiit, nunaqarfiit, illoqarfiillu Issittumi amerlanertigut ingammik Kalaallit Nunaanni ungasipput. Taamaattumik aamma unammilligassanut annertuutut ilaavoq attaveqaqatigiinni tassa angallassinissamut periarfissaq pitsaasut piunissaat, piviusunngortinnissaallu pilersinnissaat. Massakkoqqissaaq tassa politikkikkut eqqartorneqarput mittarfiit pioreersut tallineqarnissaat kiisalu illoqarfinni mittarfeqarfiunngitsuni mittarfinni sananissaq. Tamakkua aningaasarpassuarnik naleqartussaapput, aningaasaleeqataarusussinnaasunik ujaarlerpugut, soqutiginnilersitsiniarlugit avatitsinniittut ilaatigut aamma Danmarkiminngaanneersut. Tassa Inatsisartut ataatsimiilerpata ukiaru aalajangiiffigisassat annertuut sammineqartussaapput. Tassa mittarfiliornissamut tunngasut ilaatigullu aamma aalisarnermut inatsisip nutaassap isummerfigineqarnissaa, aalajangiiffigineqarnissaa. Tassa qanorsuaq iliortariaqarpugut siunissami piareersarumalluta. Tassa naalakkersuisoqatigiinni suliassarput aamma pingaartitarput tassaavoq kikkut tamat isumaat tusaaneqarlunilu isumaqatigiissutissami ilaatinnissaat. Neriungaarpugut aalisarneq eqqarsaatigalugu annertunerusunik, anginerusunillu aalisarsinnaanermut akuersissutit pineqarumaartut. Imaluunniit annertunerusumik aalisarsinnaanissatsinnik akuersissummik tunineqarumaartugut kissaatigisorujussuuarput. Tassa oqaatigereernittut annertunerusumik qitiuvoq una Kalaallit Nunaat namminersortoq imminullu aningaasatigut napatitsisoq. Tassa taanna anguniarneqarpoq. Tassa massakkut tassa oqaluttuuppassi naalakkersuisooqatigiit sunik pingaartitsinersut ukiuni makkunani aamma qanoq sutigullu suliniuteqartoqarnersoq. Kiisalu aamma nunatsinni suut kissaatigineqartut taakkartorpakka, qujanarsuaq. Thank you, Minister. Naalakkersuisumut qujanaq. Tassa eqikkarlugu aamma tusaasakka tassaapput inoqarfiit, soorlu aalisarnermi iluaqutissartaqartut. Aningaasaqarnikkut ineriartorneq aamma pisinnaaniassammat taava inunnut pisinnaatitaaffiit, inuit pisinnaasaannut qaffassarniarlugu suliaqarneq tassa iluaqutaasartoq taava. Qujavunga. Iluarpoq tusaallugu sulinngiffeqartut, ikiliartortut, ilinniartitaanerlu qaffakkiartorneri iluaqutaasoq. Iluaqutaasoq qujavunga. Tassa immitsinninngaanniit ilinniarfigalutalu paasisassanik ilikkartarpugut, tassanilu soorlu utimut isigeqqillugu inississuineq iluaqutaasarpoq, taava tullinnguullugu Tatiana qaaqqussavarput 2009-mi ICC Chukotkami siulittaasutut qinerneqarsimavoq. Chukotkamilu inunngornikuuvoq tassanilu. Chukotkami universitetimi ilinniagaqarsimalluni taamatullu inuit pisinnaatitaaffii nunaqavissullu pisinnaatitaaffii pillugit Ruslandimi suliaqartuusimalluni. Tassalu National Intel isumasioqatigiiffimmik aamma pilersitsinermi pilersitseqataasimalluni tassanilu inuit nunaqavissut isumasioqatigiiffimmi aamma ila peqataasarsimalluni. Ruslandimilu aamma nunaqavissut avannaani pilersitseqataasuusimavoq tassanilu ICC Ruslandiminngaanniit 1988, Rusland ICC-mi ataatsimeersuarnermi Sisimiuni 1988-imi ataatsimeersuarnermi peqataasimavoq. 90-imiit 92-ip tungaanut suliniutinik suliaqartuusutut sulisimavoq. Taamatullu ICC Chukotkami præsidenti tullersortaasimalluni. Tassalu ICC-mi 95-imi ilaasorsimalluni. Taamatullu 2002-miit 2008-mut ICC Chukotkami isumasioqatigiinnermut ilaasortanngorsimalluni. Ikinngutit, qatanngutit, ICC-minngaanniit aallartissutigalugu oqaatsit nikitsunik oqaaseqalaarniarpunga naatsumik. Tassa USA-mut isersinnaanermut akuersissutigineqarsimavugut taavalu eqqiivimmut angalanermut Sydkoreakkut ingerlaarsimavugut tassa aqqut ajornakusoortumik. Ajoraluartumillu nunat politikkikkut imminnut ataqatigiinnerat pillugit aporfeqarsimalluta. Taavalu taamatut oqarsinnaavunga politikkikkut ukiut kingulliit immitsinnut politikkikkut soqutigisagut taavalu sorsunnerup kinguneraniit nunarsuarmi pisut tassa uteqqissimallutik. Tassa tamakku nunarsuarmioqatigiinnitsinni pingaartuuvoq suleqatigiinneq ataatsimeersuarnermi suleqatigiinneq tassani takorusutagut, angorusutagut immitsinnullu ataqatigiinnitsinni ingerlanneqassasut. Taava soorunalimi nunatta soqutigisaata illikarnagit suliaqassaagut. Tassa Ruslandi tamakkerlugu Tsukorka, politikkikkut taavalu inuiaqatigiinni aappaattut inissisimavoq. Tassanilu soorlu Issittumi nukissiornermik pilersitsinermi tassani tapersersuinermik, naa, suliffeqarfinnik niuernermullu pilersitsinermut iluaqutaavoq soorlu tassani kulminimik pilersitsineq. Tsukorkami suliat ingerlatanut aamma tapersiisimalluni. Tassa Tsukorkami utaqqivugut soorlu niuernikkut taavalu suliffeqarnikkut pilersitsisinnaanissamut periarfissanut. Kisianni tassani oqarusuppugut niuernikkut siuttut ilaanninniarluta. Taava tassuuna atatillugu siumut isigaluni suliniutissanik timitalerlugu pilersinneqarnissaanut pilersaarusiorsimalluta. Taava tassunga 2030 tungaanut suliniut pilersissimallutigu. Tsukorkami sulinikkut pilersitsisarnikkut aningaasatigullu pilersitsisarnerput 2030-mi marloriaatinngorlugu ineriartornissaanik suliniuteqarpugut. Taava tassuunalu soorlu suliniutikkut ineriartorneq tunngaviussaaq inuttut peqqissutsikkut pitsaanerusumik inissikkiartornissatta tungaanut. Tsukorka inuunermik pitsaassutsikkut inissinnissamut suliniuteqarpoq. Tassanilu inuiaqatigiit akornanni soorlu ineqarfiit angerlarsimaffiillu piareersimasut pitsanngorsarniarlugit taavalu tassuuna saniatigut isertitat annertusarniarlugit ilinniarnikkut suliniuteqarsimavugut. Taava tassuunalu atatillugu nunaqarfiit ineqarfiillu akornanni atuarfinnik taavalu aqqutinik pilersitsinertigut suliniuteqarpugut. Tassuuna taava Naalakkersuisut immikkut aamma aningaasanik illikartitsisarput tassanilu 1,5 billion rubler tassuuna immikkut immikkoortinneqarsimallutik soorlu suliniutissanut taavalu atuarfinnik pilersitsinissanut akiliutissat. Taava tassuunalu saniatigut soorlu ullumikkut pioreersut taavalu nutaat soorlu motorikkut aalisarnermullu motorinut tapersiinikkut ingerlariaqqittartut. Tassuunalu ineriartorneq tungaatigut, soorlu pigisat tungaatigut, piniarneq, piniartullu isertitatik annertusarniarlugit sulisarsimapput. Taavalu tassuuna saniatigut soorlu piareersarpugut soorlu nerisassat tungaatigut soorlu imminut Nerisassat tungaatigut suliniuteqarpugut tassuunalu ikiorsarniarlugit soorlu atorfissaqartitat, atorfissaqartitat pissarsiarisinnaaneranut suliniuteqarluta aamma ingerlatsivugut. Kisianni aningaasatigut aporfeqartarsimavugut naammanngimmata. Tassanilu soorlu piniartugut imminut pilersorsinnaanissamut neriuuteqarput. Neriullutalu ukiut arlallit ingerlaneranni tamanna anguneqassasoq. Avannarpasittumik aalisarnikkut inissisimanerit imaluunniit aalisarfiit tassuuna dieselimik atorfissaqartitsisarput. Angerlarsimaffinnik pilersitsiniarnermi aamma atorfissaqartitsisarlutik. Tamakkulu tungaatigut tapersiinermik inuit akornanni ulluinnarsiutaat inississortarput, tassanilu oorinik kisianni suli tapersiisarluta Naalakkersuisuninngaanniit. Ukiut kingulliit sisamat ICC Tukokka misilillugu suliniuteqartarsimavoq Naalakkersuisut suleqatigalugit, inuiaqatigiinni Naalakkersuisut soorlu attaveqaqatigiinnerat annertusarniarlugu suliniuteqartarsimagaluarpoq. Tassanilu ICC Tukokka suliniutinik arfineq-pingasunik aallartitsisimapput. Tassanilu aningaasaliisarnerit Tukokkami Naalakkersuisuniit taavalu kommuneqarfinniit tapersersorneqartarsimapput. Kisianni tassani Tukokkami Naalakkersuisut annertunerpaamik tapersiisuusimapput. Suliniutit inornerisimavaat, Ruslandimi Eskimo atuakkanik taavalu atuagaq katersagamik saqqummersitsinermik kinguneqarsimalluni. Taavalu tassuuna saniatigut oqaluttuariarsornermi ilinniarfigineqarsinnaasumik pilersitsisoqarsimavoq. Tassanilu aamma videoliakkut oqaluttuariarsornikkut pilersitsisoqarsimavoq videokkut takusassianngorlugu. Tassanilu aamma takusassianngorlugu soorlu Tukokkami piniartut malinnaavigineqarsinnaallutik. Tassanilu aamma takusassianngorlugu piareersaavugut soorlu tassuunalu tassuunalu nunaqavissut pisinnaatitaaffii pillugit aporfiit pillugit peqataatitaqartarniarsimavugut, tassanilu naapinneq siulleq soorlu nunaqavissut oqaluttuariarsornikkut kulturikkut atuakkatigut pillugit ataatsimiittoqarnerani peqataatitsisimalluta. Taava tassani aamma peqataasimavugut soorlu inuit immikkuullarissut peqataasimapput, avannaani Ruslandimi Kitaani. Kitaani soorlu pinngortitatigut paarsiinnarnissaq pillugu pilersitsisimalluta, naapissimalluta. Taamatullu aamma Kalaallit Nunaanni ataatsimiinnermi peqataatitsisimavugut. Tassanilu Tukokkameersugut assut Issittumi nalunngisat pillugit tupaallassimavugut nuannaarutigalugulu. ICC Tukokka pisinnaatitaaffii pisinnaasaalu pitsaasuupput. Taavalu pisortatigoortumik attaveqaqatigiinnermi aamma suleqatigilluartuulluta. Taavalu suleqatikka kammala ikinngutikka pisortatigut inissisimalluarneranut aamma oqaatigisassaavoq. Taakkulu ikinngutikka soorlu piniarnermi allaffissornikkut inissisimaffinni inissisimallutik. Taavalu uku taarusuppakka ikinngutikka tamakkunani suleqatikka. Taava atinik toqqaavoq. Taava oqaatigisakka tamarmik ilaqutariit qanga atit oqaatigaakka. Tassuuna taakkulu oqaatigisakka aamma saniatigut soorlu suliffeqarfimmik imaluunniit niuernikkut suliffimmik pilersitsiniartarput. Paasivallaanngilara una kingullermik oqarnera. Kisianni tapersiisimapput suliaqartarsimallutillu, turistikkut tikissitsiniarnermi suliniuteqartarsimallutik. Tassa nunaqavissut 1500-unnaavugut Sukokkumiinneqartut immitsinnullu tamatta ataqatigiilluta. Immikkullu taarusuppara ataatsimiititaliami siulittaasoq Sara Martin. Tassa kandidaatimik ilinniagaqarlutik naammassisiusimammata. Aamma allatut oqaluttuarami utaqqilaarlu. Nå, taavalu oqaatigineqartoq anguk arfivinnik piniarnermik ataatsimiititaliami siulittaasuulluni, taavalu piniartut siulittaasuuffigalugit. Taavalu uku oqaatigisakka tamarmik qujaffigalugillu tulluusimaarutaakka. Inuit tamarmik oqaatigisakka imminut ilisaritittarput imminut ataqatigiilluartutut. Taavalu inuiaqatigiinni tunngaviusumik ingerlatsisuullutik. Tassa uagut inuiaqatigiitsinni aamma taakku oqaatigisakka tunngaviusumik ingerlatsisuupput. Taavalu aporfiit imaluunniit ilungersorfiit anguniarlugit suliaqartuusarlutik. Tassa. Ukiut pingasut qaangiuppata immatigut piniartut ikinnerpaaffimminiissimapput, kisianni ullumikkut marloriaammik amerleriaqqissimallutik. Yuppik ukiut ingerlaneranni aningaasaqarnikkut ilungersorfeqartarsimapput. Ullumikkulli inissisimaffipput. Ullumikkullu inissisimaffipput. Uagut oqaatsitigut ingerlatsinitsigut aningaasatigut illikarneqartartut piniartunut ingerlaqqittartut marloriaammik aamma marloriaatinngorsimapput 2018-imi oktober aallaqqaataani ingerlasussaq. Kisianni piniartugut isertitaat suli ullumikkut ulloq manna tikillugu naammanneq ajorput. Taamaammat suli sulissutigisariaqarparput piniartut ulluinnarsiutaat pitsanngorsarneqarnissaat tassuunalu aamma suliffeqarnikkut periarfissat annertusarneqartariaqarlutik. Tassuunalu saniatigut pinngortitaq illersortariaqarparput, taavalu inuunerinneq pitsaasoq siuarsartariaqarlugu. Tassanilu qangali nalunngisagut tarnikkut inuit ingerlattagaat aamma meeqqatsinnut ingerlateqqittariaqarlutik. Aamma pingaartorujussuuvoq uagut nunaqavissut oqaasigut ingerlateqqinneqarnissaat, taamaammallu uagut aamma pinngortitatsinnut suliniutigut ingerlateqqittariaqarlutigit. Tassuuna DVD-nik videonillu atuakkanillu pilersitsisimavagut, kisianni suli oqaasilerinikut ukiut kingulliit ingerlasoq pitsanngoriartinnissaanut iluatsissimanngilarput sulilu appasilluni. Oqalutariarsornikkut pisinnaasagut suli appasippallaarput. Tassuunalu politikkikkut suliniutit aamma apeqqutaasorujussuullutik. Tassuunalu uagut nunatsinni siunnersuisoqatigiinni ilaasortaatitarput ukioq kingulleq inatsisimik nutaamik inatsisinillu assigiinngitsunik allannguiniarluni suliniuteqarsimavoq, taakkullu inatsisit Naalakkersuisut suliniutaannut pituttornerusumik pituttornerullugit pilersittussaavai. Tassuunalu nunaqavissut illersorniarlugit suliniutinik inatsisinik pilersitsinissaq suliniutigisimallugu. Tassuunalu nunaqavissut pisinnaatitaaffii illersorniarlugit suliniut aamma pingaaruteqarpoq. Tassuuna soorlu kulturikkut, ilinniarnikkut peqqissutsikkullu inuiaqatigiit illersorneqarnissaat suli suliniutigissavarput. Tassuunalu aamma ilaavoq soorlu imartatigut taavalu piniagarisinnaasagut paariinnarnissaat. Tassa naalakkersuinikkut ilaasortaatitarput aana oqaatigisara. Suliniutitigut inuttut pingaartuuvoq pikkorissuullunilu. Aana siunnersuutigisarsimavaa soorlu pisortatigoortutigut pisinnaatitaaffiit soorlu naalakkersuinikkut, kommunikkut imaluunniit inuiaqatigiit akornanni illersorneqanngitsut inatsisitigut qanoq. Nunani tamalaani international inuit suleqatigiit nuna Tassa oqaatigereerpara siunertamik isumaqatigiissut tassa suleqatigiinnissamut tassa nunap inoqqaavisa kattuffiinut tunngatillugu tassa Chukotkami aamma Naalakkersuisut Chukotkami. Tassa aamma siunertanik isumaqatigiissutit eqqartorpai pingaaruteqartut. Taavalu assut pingaaruteqartuunerarlugit. Tassa taakkua inissisimanerannut, tassa Chokokkamiut. Ullumi ulloq pingaaruteqarpoq. Siunertaqataaseq tassa maani siunertarput. Tassa iliuuseqarnerit. Tamassi kissaappassi iluatsitsinissamik. Qujanaq tusarnaarassi. Thank you, Tatiana. Tatiana, qujavugut. Tassa tikortikap saqqummiisarnissaa ataatsimiiffinni ima ittunut pingaaruteqaqimmat killilinngilara. Elenap siulersuinerani suliat siuariarsimaqaat. Tassa pisuussutinik atorluaaneq, iluaquteqarneq, niuernerlu, imminullu pilersorneq, ineriartorsimapput. Pingaartumillu iluatsissaqarnermut tunngasut suliarisimavugut. Tassa tikortikami siuariarsimapput ukiut sisamat sulininni tikortikami suliat pillugit saqqummiunneqartarsimavunga. Taavalu tamakku suliarisimasasi siuariarnerit pillugit nersorumavassi. Inuit aamma qanoq diplomatit ilaqqitiginersut. Tassa ileqqorissaarlutik sulilluarsinnaanerat tassuuna ersertarpoq. Tassa oqaatsinut tunngasut aamma tikortikami suli annertuumik suliassaapput. Tassa nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii pillugit FN-imi nalunaarummi taakku aamma atapput, Tatiana qutsavigeqqipparput. Massakkut Jimmy Stott. Inuuqqiarfimmi Jimmy Stott periartorsimavoq. Taavalu peqatinnit allat assigalugit Alaskami Sitkami qanoq kollegiartitaasimavoq tassa nerisaqarfigitigalugu atuarfimmi atuartitaasimalluni. Taavalu aamma niuernermik ilinniarsimasuuvoq. Aamma namminersortunik sulisimavoq taavalu 79-iminngaanniit 83-imut aamma kommunerujussuarmi sulisuusimalluni. ICC-mi qangali sulisimavoq. 80-imi siulersuisuuneqalermat ICC-mi taakkunani peqataasimavoq. 90-ikkunni Kalaallit Nunaanni Nuummi ICC sullippaa avatangiisinut tunngatillugu. Aamma ICC Alaskami sulisimavoq Anchoragemi. Taava 2009-mi siulittaasutut toqqarneqarpoq. Aamma Kalaallit Nunaanni aamma sulisimalluni 2010-minngaanniit. Taava tamatuma kingorna ICC Alaskami siulittaasuutitsimi. Illoqarfimmi tikilluaritsi. Nuiaarit. Qimap ateqarpunga, soorlu taama ilaqutariit atsersimagaanga, aamma nunaqqatinik taama taagorpaanga. Tassa una allaaserisaq allareeraq, najoqqutarivallaasanngilara. Kalaallit Nunaannut aamma toqqaanertumik aallakaatitsigatta. Uanga imminut siunerlunga. Mister Rosing, Hans Pavia Rosingip ilaqutaanut misigeqatigiissutiga apuukkusuppara. Tassa oqartarpunga alliartorninni kalaaliorusullunga. Suli kalaaliorusuppunga tassa. And especially after listening to Vivian Motzfeldt. Aamma Vivian Motzfeldt oqalugiareermat. Tassa anguniagaannguaq kalaallit tassaavoq nammineq nunaqalissallutik. Hans Paavilu tamakku oqallisigisarsimavugut. I wish we could have that same conversation in Alaska. Alaskami aamma taanna oqallisigisinnaasagaluarutsigit. Alaskamissaaq uagut aamma taamaattunik oqaluuserisoqarusukkaluarpugut. Neriukkaluarpunga taama oqaloqatigisinnaasut. Kisianni Utqiavimmut tikilluaritsi. Uanga tassa utoqqasaajugama, suli Paaviup oqartarpunga. Kisianni tassa aqqut allanngornerat sungiukkiartorpara. Tassa assut qujamasuuppunga sorlaqarfigut uterfigalugit. Aqqut qanga atorsimasut atoqqileratsigit. Tassa ateqqaajusut. Tassa allaanngimmat kulturimik pigisaqarnermik uppernarsaataasoq, pigisaqarnermik uppernarsaataasoq. Tassa kinaassutsitsinnut takussutissaasoq. Tassa aqqut allanngorarput, Utqiavimmi assorujussuaq qujamasuuppunga taanna suliaq inuusuttunit siuttuuffigineqarmat utoqqarnit pinnani. Tassa taamaalilluni upperilerpara inuusuttatta politikkikkut ineriartornissarput nukittuumik ingerlakkumaraat. Inuuimmi naapikkattali Northwest Territories-imi maani qinersarsimavugut Alaskami naalakkersuisooqatigiissumik statimit taavalu aamma kommunerujussuarmi North Slope Borough-mi. We have also had a round of municipal elections in our communities. Aamma tassa illoqarfinni ataasiakkaani, qanoq illoqarfiit siunnersuisoqatigiinni immaqa taaneqarsinnaavoq aamma taakkununnga qinersisarpugut. Our regional tribal organizations also had elections, and we have Aamma naggueqatigiit oqartussaat aamma qinersisarsimapput. The Association of Village Council Presidents. Soorlu Maniilarmiut, taakkua Kotzebue aallaavillit, qullersaqarfillit. Aamma Bethelimi tassa Yuppeqarfimmi naggueqatigiit qinersisimallit. Taakkualu siulittaasuat arnaq siulleq qinigaaqammerpoq. Qinigaasumik. Headquartered in Nome and the Inupiat community of the Arctic Slope, headquartered here in Utqiagvik, remains the same. Tassalu Kavvarakimi aamma Nomemi taamaaginnarput. And I should say that many of our village tribal organizations have also had elections. Tassa nunaqarfiit ataasiakkaat aamma naggueqatigiivit misassuilersuisui aamma qinigaasimapput. Tassa oqartussaqarfiit assigiinngitsorpassuupput. Tassa aningaasaliisorneq soorlu ilinniartitaanermut, angallannermut, inuit atugarissaarnermut, isumannaallisaanermut, aningaasarsiornikkullu ineriartortitsinermut. Tassa imaappoq sullissinerit pingaarutillit inunnut. Aamma piitsoqartoq pissaaleqisoqartoq ilisimavarput nunagisatsinni. Taakkua piitsuusseq nassarisariaqarparput taavalu aaqqiissutissanik nassaritariaqarluta. Alaskaminngaanniit suliniaqatigiiffiit allat ilaasortaasut tassaapput nuna piginnittussaanermut isumaqatigiissuteqarsimasut. Ukiut 50 matuma siorna isumaqatigiissuteqarsimasut. North Slopemi allanilu Bering Strait, Beringip ikerasaani. Taavalu tamakku. Nanami siulittaasoq allanngorsimavoq, siulittaasutoqarsimasaat soraarninngorsimammat sinnerlugit kisianni pissuseqamik ingerlapput. Sad to say that Calista Corporation is withdrawing its membership with ICC. Tassa Calistami suleqatigiiffiit taanna ICC-mi suleqataajunnaarsimavoq. Kisianni soorunami matut ammatiinassavarput. Neriuppugullu. Erniinnaq peqatigeqqilerumaarlugit. Aamma Chukaakkaminngaanniit peqataasoqarpoq ICC-mut, tassa taakkua ilannguteqqammerput, ilannguteqqammerput yuppiullutillu. Tassalu ICC Alaskami kikkut ilaasortaanersut taamatut oqaluttuarilaarpakka. Ukiut sisamat ajornartorsiutit taagorsimassagut suli taakkuupput. Tassa maani qinersisaqattaarpugut, siumut alloraluariarluta uteriaqqittartutut ittarpugut. Aamma tassa maani naapeqatigiittarpugut pissutsit nunani allani qanoq innersoq tusartarlugit. Taava politikkikkut ineriartornermut tunngasut eqqaagutsigut suli anguniakkagut taakkuupput politikkikkut. Innuttagut ataqqineqaquagut, kulturerput. Aammalu politikkikkut aalajangiinerit suulluunniit uagut inuunitsinni attuumassuteqartut tamaasa peqataaffigerusuppagut. Tassa naligiimmik pissaaneqarluta suleqataarusuppugut. Aatsaat taama inuuninni politikkikkut siunissaq nalunartigilerpoq. Massakkut politikkikkut pissutsit allanngorartorujussuupput. Tassa qanoq pisoqarsinnaanera massakkut oqaatigissallugu ajornavippoq. Tassa ima allaanngimmat kikkut tamarmik salluliulersimasut, kikkut tamarmik. Ilumoortoq. Suunersut nalunarsimavoq fake news. Piviusut allat tamakku oqaatsit nutaat pilersinneqalersimavoq. Allaanngimmat aamma USA-mi inuiaqatigiissorsuutilersimasut. Tassa, soorlu tassa nunap tarninga sorsuussutigineqalersimasoq. Amerikamiuusariaqanngilaq suna eqqartoriga paasissallugu. Ullut tamaasa tusagassiorfinni tamakku saqqummersarput. USA kisimi ajornartorsiutiginngilaat tamanna. Maani USA-mi 50-50-imi avissimavugut. Aamma naalagaaffiit naalakkersuisoqarfiini avissimasutuppugut. Suna USA politikkeriua ullormiit ullormut allanngortarmat ilaanni allaat akunnermiit akunnermut. Ukiut 40 angusimasagut ICC-mi illuanut saatinneqartarput. Imaluunniit atorunnaarsinneqartarlutik naalakkersuisorisatsinni massakkut. Taava qanoq iliorsinnaavugut? Uagut tunngavigut allanngortissanngilagut, pingaartitagut tunngavigut allanngortissanngilagut, toqqortittariaqanngilagut, tunniutiinnartariaqanngilagut, uippallertariaqanngilagut. Siumut ingerlaannartariaqarpugut, inuttagut pillugit. Kulturit ataannarnissaa suli sorsuutigiuartariaqarparput. Tassa angajoqqaat taama ilinniartissimavaatigut uagut aamma qitornagut tamakkuninnga ilinniartittariaqarpagut. Tassa siunissatsinni sammiup takorluugarpullu qangali aalajangiutereersimavarput. Tassa siuariarnerulaaginnarsimavugut. ICC-mut suleqataasimasugut sivitsortumik. Ukiut 40 matuma siorna sulissutigut taakkuuginnarput. Siunissaq ungasissut isigalugu sulisariaqarpugut uungaana isiginata. Ukiut sisamat ingerlaneranni ataatsimeersuarnerit sisamat pingasut ingerlanneqarsimapput ilinniartitaanermut aningaasarsiornermut siuariartornermut taavalu aamma uumasunik aqutsinermut tunngasut pillugit. Tassuuna suleqatigiinnissarput annerusumik piumasarineqarpoq. Suleqatigiinnissarput kulturikkut ataannarnissatsinnut, inuiaat ataannarnissatsinnut, taava sapiissuseqarnissatsinnut, nukissaqarnissatsinnullu tunngavoq. Aamma marluk suut suli sammisariaqarpagut, oqaatsigut pigiinnartariaqarpagut, imminortarnerlu atorunnaarsittariaqarlugu. Piffissaq ukuluttuinnarpoq ajornartorsiut tamakku aaqqinnissaannut Issittumi. Politikkip siunissaq kissaatigisarput. Taassuma tassa kulturi qangarnissarsuaq atorlugu silarsuarmut nutaaliaasumut inuvugut. Oqaatsit angerlarsimaffitsinni atorpagut atuarfiinnarmiunngillat. Inuussutissaqarneq qularnaatariaqarparput. Aamma suiaasutsit oqimaaqatigiimmik ingerlanissaat oqallisaaneranni piviusuuvoq. Aamma killeqarfigut matoqqajunnaareersimapput niuerfissanngorsimapput. Nunavut ipiitsuupput, uumasoqarluarput. Siunissarput tassa taama takorloorpoq. Inuusuttavut nuannaasapput imminortarnitsillu. Ataasiulersimavugut inuiattut. Innuttaasut inuiaassuserput ataqqeqqusimavarput. Politikkikkut oqartussaalersimavugut. Tassa takorluukkagut tamassaapput. Jimmy, qujanaq. Uanga inunngorsimavunga. Ulluat taava tassa Iqalunni, Frobisher Baymi, Nunavummi. Qanoq ilinniarsimasut utertariaqarpagut taavalu aamma isumaginninnikkut soorlu pitsaasumik sullinneqarnissarput tassa nukittorsaannarnut kisianni tassa nukittortavillugit. Taavalu aamma politikerit pitsaasumik sulinissaat aamma ilinniartittariaqanngilagut. Allaffissorneq ajugaasarami. Soorlu allanngoraangata aqutsisut taava allanngortoqartarpoq. Soorlu allaffissornerup oqaluttuarissanngilaq kikkuusugut. Tassa suli sammisagut allanngortorput. Tassa periarfissaqarpugut ineriartornissamut. Tassa ukiut 40 ingerlaneranni eqqartortuarsimavarput uagut inuit killeqarfeqanngitsugut, aamma taanna ukiut 40 tulliuttut eqqartoqqissavarput taanna. Aamma ullaaq tusarparput naalakkersuisunik. Aamma oqaatsit imaluunniit sammisat ataasiakkaat tassaapput. Oqaatsit ataatsimoorutigaavut. Naalakkersuisutigut aamma tamakku piviusunngortinniarneqarput suliniutit. Aamma atuarfeqarnermut tunngasut taavalu inuussutissaqarnermut tunngasut aamma naalakkersuisutsinni eqqartorneqarput. Aammalu inuussutissatsinnut oqartussaasoq pigilissagipput aamma eqqartorneqarpoq. Inuillu peqqinnerulernissaannut, nunaqqatigiillu peqqinnerulernissaannut aamma periarfissat amerlaqaat suliniarfissaasut. Aamma video isiginnaarsimasarput eqqaasitsissutigerusuppara taava uteqqikkutta Inuusuttagut tusarumaarpagut, taava 15 minut qaangiuppata sisamanut. 15 minut qaangiuppata. 15 minut 15 qaangiuppata naapeqqissaagut.